miembros de esta ala el capitán José Miguel Becene, el primer oficial capitán Daniel Yanine, nuestro jefe de cabina en la tarde de hoy, Jorge Martínez, y el resto de la tripulación. Les damos la más cordial bienvenida a bordo de este vuelo 086 con destino único a la ciudad de Los Ángeles. El tiempo de vuelo será de 7 horas aproximadamente. Extendemos un cordial saludo a nuestros socios LifeMind. Los invitamos a observar las indicaciones de la demostración de seguridad. Vaya to Tienes que mover. Damos espacio para las penas a mover. Estamos en buena ciudad. Ese va te va a dormir. Y el Canadá Ride te atreves a darle un toque dorado a tus encuentros. Cordial bienvenida a bordo de nuestro vuelo 086 con destino a Los Ángeles. Hemos iniciado nuestro vuelo por itinerario. En este momento somos turno 2 para el despegue. Miraremos por la derecha en ascenso para 38.000 pies, correspondiente a 11.580 metros, que será nuestro nivel inicial de crucero, y mantendremos una velocidad promedio de 950 km por hora. Condiciones en ruta en general son buenas, en algunas pequeñas zonas podemos tener algo de turbulencia ligera sin inconveniente para la seguridad del vuelo. Tenemos algo de viento de frente en la tarde de hoy, por eso el tiempo de vuelo está un poquito largo, son 7 horas aproximadamente. Muchísimas gracias por haber escogido a Bianca, espero que se relaje por su atención, muchas gracias.
de mano regrese a su asiento, abroche y ajuste su cinturón de seguridad. La hora local, 4 de la tarde, 30 minutos, nos espera una temperatura de 18 grados centígrados. Ladies and gentlemen, we are descending to Los Angeles International Airport. Storing hand luggage with our view seat, passenger seat belts. Local time is 4:30 p.m. and the ground is 18 degrees. Señoras y señores, muy buenas tardes, les habla el capitán nuevamente. Hemos iniciado el descenso hacia el aeropuerto de Los Ángeles. Esperan buenas condiciones meteorológicas, visibilidad mayor a 10 kilómetros, una temperatura de 16 grados centígrados. Estamos estimando aterrizar a las 5 de la tarde hora local, estaríamos parqueando 5 de la tarde 10 minutos, que sería 10 minutos antes de itinerario. Nuevamente gracias por haber escogido Avianca, espero que tengan una feliz estadía en Los Ángeles, donde sus planes de viaje los lleven por sus deseos. Gracias. Ladies and gentlemen, in the captain, we have started descent to Los Angeles International Airport. We're expecting a weather condition visibility more than 10 kilometers and a temperature of 16 degrees Celsius. We'll be landing about 5 p.m. local time. We parking indicated about 10 minutes past 5. It will be 10 minutes before schedule. Thank you very much for flying with us. Relax. Have a nice day at LA. Tripulación 10.000 pies. Guardados y asegurados, al igual que el control remoto, descansapiés, portavasos y ganchos. Le recordamos que los dispositivos electrónicos deben estar en modo avión. Aquellos que no incorporen esta tecnología deben estar apagados. Por su seguridad, las cobijas deben estar dobladas y ubicadas en el bolsillo del asiento o detrás de su espalda. For landing, make sure your seatbelt is fastened and adjusted. Your seat back in upright position. The carry-on luggage and tray table stowed, as well as the handset, food rest, cup holder, and hood. Remember that all electronic devices must be in airplane mode. Not equipped with this option, they must be turned off. For your safety, fold the blanket and place it in the seat back pocket or behind your back.
próximos a aterrizar.
Bienvenidos a la ciudad de Los Ángeles. Por su seguridad, en atención a las regulaciones, deben permanecer sentados. Pues digo, mijo, ahora que vinimos y comimos bien. No Los cantidad, pero portas de bien. equipajes deben permanecer cerrados hasta que el avión se detenga en el sitio de parqueo y la señal de Esta vez no. seguridad se apague. Esta vez sí lo Nuestro gastamos. equipo en el aeropuerto está a Fuimos su disposición a Secano para asistirles en Sánchez, sus fuimos conexiones y entrega de a equipaje. No olviden sus objetos personales a bordo. A partir de este Una semana momento que pueden no dimos. utilizar sus dispositivos electrónicos. Para nosotros es un placer atenderles, para servirles nuevamente en su próximo viaje. Gracias por volar con Avianca, miembro de Star Alliance. Ladies and gentlemen, welcome to Los Angeles. For your safety and due to regulation, please remain seated for your seatbelt fastened. The avion ¿Y aquí dónde vive?